Aitäh! Mul on hea meel, et meid on täna nii palju. Ma loodan, et kõik on leidnud endale koha, kus istuda või ka seista. Head sõbrad ja mõttekaaslased! Ma tervitan teid kõiki tänasel erakonna üldkogul ja Euroopa Parlamendi valimiskogul. Kevad on käes. Sotsiaaldemokraadid on taas valitsuses. Eesti on täna tugevam kui eile. Aga valimised on samuti taas kord ukse ees, nii et asun viivitamata asja juurde. Minult on viimastel nädalatel päris tihti küsitud, kas oli ikka õige otsus sotsiaaldemokraatide jaoks minna valitsusse nii lühikeseks ajaks enne valimisi ja pealegi veel Reformierakonnaga, keda sotsiaaldemokraadid on ju pidanud oma peamiseks ideoloogiliseks vastaseks paljude aastate jooksul. Väga lühike vastus, jah, muidugi oli see õige otsus. Aga pisut pikemat vastust sellele küsimusele tahaksin ma alustada omakorda küsimusega. Kas meie valijad valisid 2011. aasta Riigikogu valimistel sotsiaaldemokraate selleks, et Toompeal oleks vähemalt üks seltskond ilusaid vooruslikke ja võimust täiesti rikkumata poliitikuid? Või valiti meid lootuses, et oleme valmis valitsusvastutust võtma ja vähemalt osa oma ilusatest eesmärkidest reaalsuseks muutma? Jah, on tõsi, et ühe aastaga on võimalik teha märksa vähem kui neljaga. Aga mõndagi meie valijate jaoks olulist on soovikorral võimalik saavutada ka lühikese aja jooksul. Ma küsiksin veel, kas meie valija tõesti tahaks laste toetuste tõusu ja gümnaasiumi õpilaste koolitoitu oodata veel 10 aastat? Abstraktses, aga ilmselt täitumatus lootuses, et siis saame hakata oma programmi täitma ilma segavate koalitsioonipartnerite ja ebamugavate kompromissideta. On tõsi, et 45 euro suurune toetus pere esimesele ja teisele lapsele on pisut vähem kui 60 eurot, mille eest oleme võidelnud. Aga ikkagi on see pea 2,5 korda rohkem, kui riik on raatsinud oma lastele universaaltoetustena maksta viimase 10. jooksul. Ja ärgu keegi arvaku, et me oleme loobunud eesmärgist viia lastetoetuste määr 60 euroni. Vastupidi, olles teoks teinud suurema osa seni lubatust, on meie toetajatel täna rohkem alust uskuda, et me suudame üheskoos ellu viia ka ülejäänu. Ma olen veendunud, et oma valijate toel ja tahtel teeme me seda juba 2015. aasta valimiste järel moodustatavas valitsuses. Teine küsimus, mis samuti väärib väga selget vastust, on see, miks olime valmis sõlmima koalitsioonilepet just paremliberaalse Reformierakonnaga. Ma tahaksin meenutada Iisraeli kunagise kaitseministri Moshe Dayani kuulsaid sõnu pärast Camp Davidi rahuleppe sõlmimist Iisraeli ja Egiptuse vahel. Dayan ütles toona nii, kui sa tahad rahu üle läbi rääkida, siis pead seda paratamatult tegema vaenlaste, mitte sõpradega. Muidugi ei ole vastne koalitsioonipartner meie jaoks vaenlane, kõigest konkurent. Aga mida ma öelda soovin on see, meie maailma vaatelised erimeelsused Reformierakonnaga ei ole kuhugi kadunud. Aga meie selge eesmärk koalitsioonikõnelusi alustades ei olnudki kunagi kahe erakonna programmide sarnaseks kirjutamine. Meie eesmärk oli palju mõõdukam, aga ka mõistlikum. Me püüdsime leida ühisosa, mille pinnal leppida kokku ambitsioonikas, aga siiski realistlikult ellu viidav tegevuskava selleks valimiseelseks aastaks. Ja seda me suutsime. Tunnustuseks sotsiaaldemokraatide poolt koalitsioonikõnelustel saavutatule on ühelt poolt oppositsiooniliste keskerakondlaste kiidusõnad lastetoetuste tõusu puhul, aga teiselt poolt kindlasti ka koalitsioonist välja langenud IRL-i poliitikute kaeblemine nii nimetatud vasakpöörde üle.
See ütlejate poolt ilmselt halvustavana mõeldud fraas annab tunnistust tõsiasjast, et uue koalitsiooni tegevusprogramm kannab selget sotsiaaldemokraatlikku pitserit. Samas ma ei arva, et me peaksime koalitsioonilepingut lugedes apteegi kaaluga üksikuid punkte vaagima ja püüdma selgusele jõuda selles, kumma osapoole lubadusi sellesse leppesse rohkem kirja sai. Arusaadavalt peegeldab iga leppe kompromissi, milles on olulisel kohal ka kummagi poole valmisolek aktsepteerida partneri huve ja ootusi. Ja samuti ei ole õige arvata, nagu koosnekski see sõlmitud leppe üksnes keerulistest nullsumma kompromissidest, kus ühe partneri soovide täitmiseks pidi teine millestki loobuma. Kindlasti mitte. Ma usun, et kogu see koalitsioonileppe teenib kogu Eesti ühiseid huve. Ma pean ülimalt positiivseks ja mõlemapoolselt kasulikuks, et me suutsime tõsta laste toetusi ja ma ei arva, et see oleks vastu olus Reformierakonna huvide ja vajadustega. Ma pean ülimalt positiivseks ja kasulikuks, et me suutsime leida lahendusi, mis lubavad minna konstruktiivselt edasi integratsiooni ja kodakondsuspoliitika iganenud aspektide ajakohastamisega. Et me suutsime kokku leppida selles, et kodakondsusetuse taastootmine Eestis peab lõppema ja et edaspidi saavad kahe Eestis elava kodakondsuseta vanema lapsed automaatselt Eesti kodakondsuse. Et me suutsime kokku leppida, et alaealiselt, kellel pole võimalik ise loobuda teise riigi kodakondsusest, ei saa omandatud Eesti kodakondsust enam ära võtta. Ja selles, et üle 65 aasta vanused Eesti kodakondsuse taotlejad saavad tulevikus soovikorral keeleeksami sooritada suuliselt. Ma pean samuti väga oluliseks, et me suutsime valimissüsteemi ja poliitilise mänguvälja avatumaks muutmise eesmärgil võrdsustada Riigikogu valimistel üksikkandidaadid ringkonna mandaadi omandamisel erakonna nimekirjas kandideerivate kandidaatidega. Ja et me otsustasime vabastada esmakordselt valimistel osalevad erakonnad kautsjoni tasumise nõudest, kuivõrd neil ei ole ka parima tahtmise juures võimalik kvalifitseeruda riigitoetuse saamiseks. Need on ainult mõned üksikud punktid mahukast kokkuleppest, mida ma loodan, et te kõik olete põhjalikult lugenud. Neid, kes panustasid selle leppe sündi oma mõtete ja ideedega, on kindlasti kaugelt rohkem, kui ma suudaksin tänases kõnes üles lugeda. Võib-olla ei ole see koalitsioonileppe täiuslik, seda ei ole ükski leppe. Aga ma olen väga kaugel sellest, et pidada sündinud koalitsiooni mingiks hädalahenduseks. Ma usun, et eelolev aasta näitab, kui sujuvaks meie valitsuskoalitsiooni koostöö tegelikkuses kujuneb. Ma olen selles osas väga optimistlik. Ja kui see kogemus on positiivne, siis ei saa kindlasti välistada, et me kutsume ka pärast 2015. aasta parlamendivalimisi koalitsioonikõnelustele just Reformierakonna. Täna on seda veel vara öelda. Enne seda peavad valijad otsustama, keda ja milliseid ideid soovivad nad näha Eestit edasi viimas. Head sõbrad, opositsioon on meile kindlalt ja selgelt mõista andnud, et tavapärast sadat päeva sisse elamiseks ja sihtide seadmiseks sellele valitsusele ei kingita. Samas ma usun, et meie vastsed ministrid on sedavõrd asjatundlikud, energilised ja ka poliitiliselt kogenud, et suudavad uue ametiga nii-öelda käigult kohaneda. Selleks, et kõik kokku lepitu aastaga tõesti teoks teha, ei saa me endale nagu nii aeglast ja ettevaatliku starti lubada. Võib-olla mõnda meist häirib esialgu vastasrinna poliitiline surve ja kriitika. Aga me peame arvestama, et see käib lahutamatu osana valitsemisvastutuse juurde. Kui meie oponendid ei peaks vajalikuks meid rünnata, siis tähendaks see üksnes seda, et meid ei peeta konkurentidena ohtlikuks ja tõsiselt võetavaks. Seda me ju ei soovi. Aga ma olen täiesti veendunud, et kui me teeme valitsuskabineti liikmetena
ja Riigikogu ning selle komisjoni juhtides otsuseid avatult ja mõistlikult ning peame silmas mitte isiklikke ja erakondlikke huve, vaid riigi ja rahva üldist kasu, siis suudavad valijad hinnata seda, mida me teeme, ning teha ka vahet konstruktiivsel kriitikal ja poliitilisel intriigil. Head mõttekaaslased, ajutiselt Eestisse naastes tõi Siim Kallas kaasa vahepeal juba ära unustatud idee sellest, et Eesti valitsuskorraldus vajab ümbervaatamist sellisel viisil, mis lubab igal moodustataval valitsusel ja selle juhil komplekteerida kabineti selliselt, et see peegeldaks just antud ajahetke akuutseid vajadusi ja ka valitsuskoalitsiooni poliitilisi prioriteete. Ma jagasin ja jagan jätkuvalt muret sellepärast, et Eesti riigi poliitiline juhtimine on viimase tosine aasta jooksul üha enam silostunud ja et sellesse vürstiriigikeste võitlusesse on takerdunud ka paljude suurte struktuursete uuenduste läbiviimine, mis eeldaksid erinevate valitsusasutuste sujuvat koostööd. Kindlasti on võimalik detailide kallal hambaid teritada ja eks opositsioon seda peab ka tegema. Ent ometi on mul hea meel, et see põhimõtteline muudatus saab Vabariigi valitsuse muutmisega teoks. Head sõbrad, loomulikult ei kõneleks ma tõtt, kui ma üritaksin väita, et koalitsioonipartneri otsus vahetada keset läbirääkimisi välja peaministrikandidaat ei olnud meie jaoks üllatav või häiriv. Kindlasti oli see seda. Aga ootamatustega kohanemine ja võime muutustele reageerida kuuluvad lahutamatult poliitika juurde. Nii meie kui meie koalitsioonipartnerid Reformierakonnas tulid selle ootamatusega edukalt toime. Kumbki osapool ei saanud ju endale lubada pikka peataolekut. Muuhulgas ei oleks seda meile lubanud ka Euroopa järsult pingestunud julgeolekuolukord. Keerulised ajad nõuavad meilt valitsusvastutust kandes valmisolekut langetada julgeid ja kiireid otsuseid. Nii, nagu me oleme kinnitanud, nagu on öelnud Neeme Suur, uues valitsuses ei ole üht ja ainukest portfellita ministrit, kelle ülesandeks on haldusreformi teesklemine, vaid kõik uue valitsuse ministrid peavad arvesse võtma oma haldusalas tehtavate otsuste regionaalseid mõjusid. Ja täpselt samamoodi usun ma, et tänasel päeval peab iga minister olema ka natuke kaitseminister ja küsima endalt pidevalt iga otsust kaaludes, mida saan mina oma haldusalas teha selleks, et Eesti sisemine ja väline julgeolek oleks parimal moel tagatud. Võib-olla mõni naljahammas võib nüüd arvata, et ütlesin seda viimast eesmärgiga lasta oma töö kellelgi teisel ära teha. Ei, ma olen siiralt veendunud, et me elame tõepoolest täna läbi aja hetke, mis väga olulisel määral muudab kogu Euroopa arusaamist meid ähvardavatest ohtudest. Meie ülesanne on tagada, et ka ülejäänud Euroopa ja ülejäänud maailm mõistaks nende muutuste sügavust just nüüd ja mitte kunagi hiljem tagantjärele, kui mõnda negatiivset arengut peab ennetamise asemel hakkama juba tagasi pöörama. See võib olla sootuks raskem. Loomulikult ei ole täna see hetk, mil külvata ärevust ja paanikat. Sõjatrummide tagumine sisepoliitilise nähtavuse saavutamiseks või ajakirjanduslike müüginumbrite suurendamiseks on vastutustundetu. Ma võin kinnitada, et Eesti on täna hästi kaitstud. Lisaks meie oma ülimalt kõrgelt motiveeritud kaitseväelastele ja kaitseliitlastele aitavad seda tagada meie liitlased Euroopas ja Põhja-Ameerikas. On tähenduslik, et just täna möödub 10 aastat päevast, mil NATO peakorteri ees tõusis vardasse Eesti kui ühiskaitseorganisatsiooni täieõigusliku liikme lipp. Eesti ühines Washingtoni leppega, mis sõlmiti 1949. aastal
ja mille kuulsa viienda artikli esimene lõik kõlab nii. Lepingu osalised lepivad kokku, et relvastatud rünnakut neist ühe või mitme osalisriigi vastu Euroopas või Põhja-Ameerikas käsitletakse rünnakuna nende kõigi vastu. Ning sellest tulenevalt lepivad kokku, et niisuguse relvastatud rünnaku korral asub iga üks neist, rakendades ÜRO harta artiklis 51 sätestatud õigust individuaalsele või kollektiivsele enesekaitsele, sel viisil rünnatud lepingu osalist või lepingu osalisi abistama, rakendades üksi ja koos teiste lepingu osalistega abinõusid, mida ta peab vajalikuks, seal hulgas relvajõudude kasutamist, eesmärgiga taastada ja säilitada Põhja-Atlandi piirkonna julgeolek. Juba tuleval nädalal möödub selle leppe sõlmimisest 65 aastat. Aga meil ei ole täna mingit põhjust kahelda selles, et leppesse rajutud pühendumus kaitsta ühiselt kõigi liitlaste iseseisvust ja julgeolekut on täna sama tugev kui siis. Olgu siin kohal ära mainitud, et just eile valis NATO nõukogu Brüsselis NATO uueks peasekretäriks Norra endise peaministri ja sotsiaaldemokraatide liidri Jens Stoltenbergi. Ta astub ametisse selle aasta septembris ja ma usun, et me kõik soovime talle edu selles raskes töös. Aga head sõbrad, õige pea vaid loetud nädalate pärast leiab aset teinegi vähemalt sama oluline juubel, kui täitub 10 aastat Eesti ühinemisest Euroopa Liiduga. See juubel on igati sobiv hetk juhatamaks sisse sotsiaaldemokraatide valimiskampaaniat 2 kuu pärast toimuvateks Euroopa Parlamendi valimisteks. Sotsiaaldemokraadid on alati olnud Eesti kõige euroopalikum ja kõige Euroopa meelsem erakond. Me teame, et Eesti lõimimine Euroopasse on lisaks julgeoleku tagatisele ka parim garantii Eesti inimeste heaolu kasvule ja Eesti majanduse arengule. On aru saadav, miks just sotsiaaldemokraadid on nende 10 aasta jooksul lähetanud Euroopa Parlamenti rohkem saadikuid kui ükski teine poliitiline jõud. Meid on Euroopa Parlamendis 2 perioodi vältel esindanud Toomas Hendrik Ilves, Marianne Mikko, Ivari Padar, Andres Tarand, Katrin Saks. Ma usun, ükski neist nimedest ei vaja pikemat tutvustamist. Head sõbrad, täna hakkame valima ja järjestama oma kandidaate ja arutama oma programmi üle. Tahan öelda, et sotsiaaldemokraatide eesmärgiks on tugev Eesti võrdses, avatud ja turvalises Euroopas. Tugev Eesti on seesimiselt sidus Eesti, kus ei ole õilmitsevate keskuste kõrval kiratsevate ääremaad, kus ei ela mõnede priiskava luksuse kõrval tuhanded lapsed vaesuses, kus erinevat emakeelt kõnelevad inimesed saavad ennast tunda oma riigi üle uhkete patriootidena. Tugev Eesti on selline Eesti, kus valitsus ja parlament ei ela oma rahvast võõrandununa eebenipuust või elevandiluust tornis. See on riik, kus, kasutades värske riigikogu esimehe Eiki Nestori sõnu, inimesed võivad öelda riigivõimule sina või lugupidavalt teie, aga nad ei pea kunagi kasutama oma riigikohta sõna nemad seal. Tugev Eesti on selline Eesti, kellel on Euroopas oma seisukohad, oma põhimõtted ja väärtushinnangud. See on Eesti, kes julgeb olla Euroopas liider, kes julgeb seista selle eest, mida me kalliks peame ja kes oskab kõnelda keeles, mida kuulatakse ja mõistetakse. Tugev Eesti on enesekindel Eesti, kes ei ehita oma ühiskonna sees eraldusmüüre inimeste emakeele või sotsiaalse staatuse alusel. Me teame, et Euroopa poliitilise spektri mõlemas servas tõstavad täna pead sellised jõud, kelle eesmärgiks on vastandumine ja vaenu õhutamine, kelle kampaania keskendub mitte sellele, mis eurooplasi ühendab, vaid kes tahavad tõmmata meie keerulise ajalooga kontinendile uusi eraldusjooni. Sotsiaaldemokraadid seisavad sellistele arengutele
otsustavalt vastu. Mõistes selgelt, kui ohtlik on Eesti jaoks mitmekiiruseline ja lõhestunud Euroopa, tahame me seista suurema võrdsuse eest mitte ainult Eestis, vaid kogu Euroopas. Me tahame seista avatud Euroopa eest, kus inimeste, kaupade ja informatsiooni vaba liikumine on loomulik ja kasutoov kõigile. Ja kus ei ohusta kedagi ei tööjõu ja ajude väljavoolu ega ka sotsiaalsüsteeme ülemääraselt koormava sisserände näol. Me tahame seista turvalise Euroopa eest, kus keegi ei pea mis tahes põhjusel tundma ebakindlust homse ees. Head sõbrad, see, kas meie mõtteid muresid ja meie poolt pakutavaid lahendusi kuulatakse ja kuulda võetakse, sõltub mõistagi neist inimestest, kes meid Euroopas esindavad. Täna me asume reastama Euroopa Parlamendi valimisnimekirja. See saab olema keeruline ülesanne, aga õnneks mitte sellepärast, et me peaks tikku tulega otsima väärikaid kandidaate, vaid ikka seetõttu, et kõik meie piirkondade ja kogude poolt üles seatud kandidaadid on sobivad ja suutlikud esindama Eestit Euroopas. Meie Europarlamendi kandidaatide tugevus ei seisne nende oskuses intriige ja vastasseise punuda, madalate tunnetega manipuleerida või endale vahetult enne valimisi hästi ajastatud showde ja skandaalidega odavat feimi tekitada. Meie kandidaatide tugevus seisneb nende ekspertiisis ja nende visioonis, nende usus Euroopasse ja Eestisse Euroopas. Meie kandidaatide tugevus on Eesti ja Euroopa huvide ja vajaduste tundmises ja mõistmises. Meie oleme Euroopast ja Eesti kohast seal alati mõelnud, selle üle vaielnud, sellest rääkinud ja kirjutanud, vajamata selleks valimiskampaaniat. Me oleme rääkinud noorte tööhõive probleemidest, rahvastiku vananemisest, vajadusest tugevama eelarve kontrolli ja sidusama majanduskoostöö järele, rääkinud Euroopa institutsionaalse ülesehituse uuendamise vajadusest. Näiteks sellest, kui kriitiline on Euroopa tuleviku seisukohalt kõigile noortele eneseteostamisvõimaluste loomine, kirjutas umbes aasta eest Marianne Mikko nii, ma tsiteerin. Eesti seis on selline, et oleme Euroopa Liidus nii-öelda harju keskmine. Meie noorte tööpuudus on enam-vähem samasugune kui Soomes või Rootsis. Kui Põhjala riik Soome teeb kõik, et iga nende noor tunneks, et ta on tähtis ja temast hoolitakse, peaks seda sama soovima Eestigi. Tsitaadi lõpp. Sellest, et Euroopa vananevad ühiskonnad vajavad uusi Euroopa üleseid lahendusi, rääkis hiljuti antud intervjuus professor Marju Lauristin. Ja ma tsiteerin taas. Euroopa peab leidma oma elanikkonna vananemisele uusi vastuseid. Kuna see on Euroopa Liidu ühine teema, siis tuleb siin leida uusi solidaarse lahenduse mudeleid. Vananeva rahvastikuga ja tööjõurändega kaasnevad sotsiaalsed koormat ei saa jätta vaid üksikute liikmesriikide kanda, kuigi seni on hoidutud ühiste sotsiaalsete teemade lahendamisest. Sellest, et Euroopa ideed ja Euroopa ühtsust ei tohi ohverdada sisepoliitiliste kähmluste altarile, rääkis Jevgeni Ossinovski paari aasta eest Kreeka abipaketi arutelul Riigikogus ja ta väljendas seda järgmiste sõnadega. Ma olen kriitiline valitsuse tegevuse osas eurotsooni probleemide selgitamisel avalikkusele ja olen väga vastu mõnede valitsusliikmete kõike teadvale suhtumisele oma rahvasse. Samas ei võimalda see mul täna Kreeka pankrotti laskmise poolt hääletada. Paljude asjade üle võib vaielda, ent on selge, et Kreeka kontrollimatu maksejõuetus oleks kogu Euroopa poliitilisele süsteemile ja ka julgeolekule äärmiselt ohtlik. Eurooplasena olen ma Euroopa Liidu päästmiseks nõus ka järgmisest riigikogust välja jääma. Ivari Padar muretses Euroopa institutsionaalse tugevuse ja rahvusvahelise mõjukuse pärast ühes 2011. Aasta hilissügisel antud intervjuus nõndamoodi. Meil on olemas uhked ametikandjad, Barroso, Rehn, Van Rompuy, Juncker, aga kui saavad kokku Merkel ja Sarkozy, tulevad uudised hoopis sealt. Euroopa Parlament ja Euroopa Komisjon peaks oma rolli suurendama, mis ei tähenda muidugi, et Merkel ja Sarkozy ei tohiks oma vahel kokku saada. Oleme rääkinud ka sellest,
et Euroopa Liidu liikmena peab Eesti huvide horisont muutuma veelgi laiemaks. Näiteks juhtis sellele paari aasta eest antud intervjuus tähelepanu Hannes Hanso. Ta ütles, asi on visioonis ja prioriteetides. Me oleme võib-olla kapseldunud Euroopa Liidu liikmeks olemisse. Ajad on edasi läinud ja tuleb õppida kaugemale vaatama. Muidu sunnib meid selleks elu. Praegu mängime jalgpalli ühes platsi nurgas. Kõik meie kandidaadid, Natalja Kiitam, Jevgeni Ossinovski, Toomas Alatalu, Urve Palo, Barbi Pilvre, Abdul Turai, Hannes Hanso, Marju Lauristin, Marianne Mikko, Hardi Volmer, Liina Raud, Randel Länts, Eiki Nestor, Ivari Padar. Nad kõik on nõutud ja respekteeritud arvamusliidrid omas valdkonnas. Meie nimekiri on tugev ja mitmekesine. Jõudu teile, et seda õigesti reastada. Need, mida ma tsiteerisin, ei ole valimiskampaania tuhinas välja mõeldud propagandistlikud sõnakõlksud või lööklaused. Need on pikema aja jooksul kristalliseerunud mõtted, küsimused ja vastused, mis väljendavad väga selgelt aru saama, et Eesti kodanikena, valijatena ja ka valitutena kanname me ühist vastutust nii Eesti kui Euroopa ees seisvate väljakutsete ja keertsõlmede lahendamise eest. Head sõbrad, ma tahan tänada ka kõiki neid piirkondi, kes mind Europarlamendi kandidaadina üles seadsid. Ütlesin eelmise aasta lõpus, et parlamendi erakonda saab ühtemoodi edukalt valimistele juhtida nii rahvusparlamendi kui ka Euroopa parlamendi liikmena. Ma usun siiralt, et see on võimalik. Samas ütlesin ma juba toona, et minu eesmärk on viia meie erakond valitsusse ja kui see õnnestub, siis asun ma kõhklemat tööle valitsuskabineti liikmena. See, et sotsiaaldemokraatidel õnnestus valitsusvastutus võtta juba nüüd, aastapäevad enne korralisi Riigikogu valimisi, on võimalus, mida me oma valijate ootusi austades ei saanud kasutamata jätta. Erinevalt opositsioonierakonna juhtimisest ei pea ma aga kuidagi võimalikuks valitsusse kuuluvat ja kuut vastutusrikast ministriportfeli hoidvat erakonda kaugjuhtimise teel valimistele viia. Täna reastate teie meie kandidaadid. Aga valimised toimuvad seekord taas avatud nimekirjade põhimõttel ja nii otsustavad selle, kes täpselt sotsiaaldemokraatides tegelikult Europarlamenti siirdub, ikkagi valijad. Mina saan lubada, et need meie seast, kes valituks osutuvad, täidavad oma mandaati parimal võimalikul moel Eesti ja Euroopa huvides. Kuigi minu nime valimispäeval valimiskabiini seinal ei ole, ei tähenda see, et ma võiksin enda eelolevaks perioodiks mugavasti oma ministeeriumi müürida ja kampaania unustada. Selleks, et uues Euroopa parlamendis tõesti kõlaks ka Eesti sotsiaaldemokraatide hääl, tuleb meil kõigil minna ise valijate juurde. Nii meie 12 kandidaadil kui kõigil teistel, meie riigikogulastel, ministritel, omavalitsusjuhtidel, kõigil sotsiaaldemokraatidel kõigis valdades ja linnades. Tehkem seda. Vaadates meie kandidaatide nimekirja, ei näe mina seal mitte ühtegi, kellele ma ei tihkaks valijatelt toetust paluda. Head sõbrad, lubage mul oma sõnavõtu lõpus naasta selle algusesse. Eesti on saanud omale uue sotsiaaldemokraatide osalusega valitsuse. Eesti on täna tugevam, kui ta oli eile, ja ma olen veendunud, et me oleme homme tugevamad kui täna. Me oleme lubanud kanda valitsusvastutust avatult ja inimesi kuulates. Ja selleks, et meie vastselt ametisse astunud ministrid teaksid, et nad on meie kõigi esindajad ja et nad on ka teie jaoks alati olemas. Ja selleks, et teie kõik teaksite, kelle poole te oma heade mõtetega saate pöörduda, lubage mul meie värsked valitsusliikmed korraks lavale paluda. Ja nüüd majandus- ja kommunikatsiooniminister
Urve Palo. Haridus- ja teadusminister Jevgeni Ossinovski. Sotsiaalminister Helmen Kütt. Justiitsminister Andres Anvelt. Ja kuigi te võib-olla seda ei näe, kannata oma vasakus käes täna ka põllumajandusministri portfeli, mille ta juba nädala pärast annab üle Ivari Padarile. Ja mina olen kaitseminister Sven Mikser. Aga nagu öeldakse, last but not least, meie värske Riigikogu esimees, Eesti riigi teine mees ja meie raudvara Heiki Nestor. Meid ootab ees suur töö. Meid ootab ees päris suur töö täna. Te näete siin laval täna nii meie Europarlamendi saadiku kandidaate, kui meie varasemaid ja tänaseid meppe arutamas Euroopa tuleviku üle. Meid ootab suur töö järgmise 2 kuu jooksul, järgmise aasta jooksul, aga ka järgmise 5 aasta jooksul. Õnneks läheb Eesti juba eeloleval ööl üle suveajale. Juba homne päev on tunni võrra pikem. Kasutagem seda. Aitäh ka fotograafidele ja meile kõigile jõudu tööle!